nii , tulukesi ka . kus sa lähed , Karola , jälle selle asjaga ? Tagurda nüüd tahapoole , võta altpoolt kinni . Tagurda tahapoole teda . nii . sõida sinna Kareli poole nüüd , sõida Kareli poole . Karel tuleb eest ära . sõidab Kareli poole . ja siis keerab seal ümber , teistpidi pöörab ümber . jaa . sõidad sinna palli alla . palli alla suunda sõidad . ei lähe tagasi . ei lähe tagasi . edasi sõida praegu . edasi , edasi , edasi . sa pead sõitma Kareli poole . kus on Karel ? mitte palliga ei sõida Kareli poole . asja , selle tassiga sõidad Kareli poole . Tagurda . Tagurda . pööra . pööra . nüüd sõida Kareli poole . ära mine palli juurde , sa lükkad ta välja ju sealt . jah . sõida Kareli poole lihtsalt selle asjaga . okei , sõida niimoodi Kareli poole siis . no sõida , sõida , sõida , sõida nüüd . Tagurda , tagurda . anna , võta Kareli enda kätte siis . no . sõida , sõida , sõida , sõida . Enda poole , enda poole , enda poole , stopp , stopp , stopp , pööra teda nüüd Karola poole . nii , nüüd lähed , võtad palli . rahulikult pöörad nüüd . rahulikult lähed edasi . Lähed , lähed , lähed , lähed , vilgutad tulukesi . no nii , edasi , näoilmeid paned ka . Antonina võib saada pärast . rahu , kuhu sa lähed ? nii , Antonina võtab . istu . Antonina läheb . rahulikult pöörab . nii , teeme tööd . nii , Antonina läheb selle juurde , taha , sinna niimoodi , taha . nüüd keerab natukene  natukene keerab , võtab palli kaasa . võta pall kaasa , tutta sakesi , nüüd pöörad , rahu , rahu , tutt-tutt-tutt . nii , rahu , lähed kaasa . lähed edasi . nüüd pöörad palli taha ennast . palli taha , tutt-tutt-tutt , keera palli taha ennast otseks . pane otseks ennast , Karel näita , kuidas otseks käib . keera otseks ennast . keera otseks ennast . nii , ja nüüd mine edasi . lükka sisse , rahu , kuhu sa lähed ? lükka . nii . oot-oot-oot-oot , rahulikult lähed . rahulikult lähed . nii , ja lükkad võidulaulu , ruttu-ruttu , kus on võidulaul ? ükskord veel . ja tulukesi ka vilgutab . Yay!